Йыйын халыктың тормыш барышы, хәл итәһе мәсьәләләре турында уртага һалып һөйләшү урыны. Бында казаныштар барлана. Илдән киләсәген яхшырту буенча анык максаттар билдәләнә. Булар һәммәһе ару кабиләләр батырлары, сая кызлары бәйгеһе, сәсәндәр әйтеше, аттар узышы һәм башка ярышу, көч сынашыу менән куша үрелә. Адакта еңүчеләрне тәбрикләү, йыр-моң, бию осталары сыгыштары менән йыйын рухи бердәмлек байрамына әверелә. Был борындан шулай булган һәм ата-бабаларыбызның изге йолаһы хәзер дә дәвам итә. Республика җитәкчелеге карары менән күп милләтле Башкортстан халкы быел 5нче тапкыр батырыбыз Салават Юлаевтың туган мәлендә олы корга йыела. Был юлы Салават каласында. Салават йыйынының Салават калаһында борынгы юрматы кабиләһе йөрдәрендә узгарылуы һич тә осраклы түгел. Башкорт тарихы язылган изге йыр ул. Башкортстанда берничә урында йыйындар узгарылыр булган. Шуларның береһе бүгенге Елайры районы биләмәһендә Ялан Түңгәүре ерендәге Кундураш елгаһы буенда Айда Булан яланында. Икенчеһе әлеге Өфө калаһы эргәһендәге Каратун тауында. Өченчеһе Бөрьән ырыуы ере Атайсал яланында булһа, дүртенчеһе Юрматы ере Көнгәк тауында. Салават йыйынын туплаган Юлдаш Тугайла Юрматы ырыуы биләмәләре. Мен бұл байрамға бик шатмын. Бұл ескі ата-бабаларыбыздың жаны бит ул. Бұрынғы жаны. Жерде хақлаған батырларыбыз осында өскен, осында қан төккәннәр, осында яшәгәннәр, бізге васият итеп калдырганнар алар мәңгелеккә. Біз инде алдағы көндә дөньялар матур булһын. Президентimiz мына Муртаза Габдулловка бик зур рәхмәт. Ошондай нәйләрне оештырган өчен аның инициативасы булган эш. Халык аны бик яратанлык. Уважает та ул халык аны. Без дә уважайтамын. Безгә мөмкинчелек бирде яшәү өчен. Булган элекке вакытлар бетте хәзер, кем кайраттылар шулай яшәбез. Бұл байрамларға халық бик шат киләләр. Мен өзім Федоровка районы Баласатырман ауылда туғанмын, Қашқадар бойынан. Біздің ару тәтегәс аруы. Бұл йыйында мен бірінші мәртебе, бірінші тапқыр. Біз йыйын аша ата-бабалардың ғұрып-ғадаттарын біләбіз, традицияларын біләбіз. Бигрәк тә яшьләр өчен бұл бик файдалы. Алар Bizden Bashkort halkının ғұрып-ғадаттарын білер, традицияларын білер. Шуан бір-бірімен танышырға мүмкіншілік бар мында. Салават шәхесі біздің барбызғыла білдәлі. Ол бүйік һәм зор шәхес. Һәм бұл йыйындың ошы Салават қалаһы тарафынан ойыштырылуы ол дұрыс есеплейм. Шуан тағыла бір символик әйберге ихтибар итәргә кәрәктер. Бына әле біз ошы тұрған яландардан өз вақытында Салават гаскәрләре үткән. Ни өчен дигәндә, бана Салават үзенең шул әйтәйек волосында, шайтан көдәй волосында теге гаскәр туплагас, ул менә Сертабак янында пристанда ошында килеп тора. Бында ошо пристандан улар артабан Орынбурга баралар. Хәзер инде халкыбызның көтүп алган байрамдарының береһенә әверелгән Салават йыйынында республикабыз җитәкчелеге катнашмаенча калганы юк. Башкортстан президенты Муртаза Габдулла улы Рәхимовты, дәүләт йыелышы курултай рәисе Константин Борисович Толкачевты, хөкүмәт премьер-министры Раил Салих улы Сарбаевты халык ихлас каршы алды. Салават! Салават! Салават йыйыны ул! Йөрәк ялтыры! Ул тарих тавышы! Яшьлек уены! Хөрмәтле Муртаза Габдулла улы, хөрмәтле кунактар,
Хуш килдегез, милли каһарманыбыз, шагыйрь һәм яугир исемен йөрткән Салаватка. Уважаемые гости республиканского фольклорного праздника Салават Йеяна! Мы рады приветствовать вас на исторической земле, на берегу прекрасной Агидели. Как сливаются наши реки Агидели и Ашкадар, так и все народы соединили свои судьбы и построили прекрасный наш город, названный именем национального батыра, поэта-импровизатора Салавата Юлаева. Йеян коты! Яшілі құты! Гүрләп тұрғын майдан, құтлы болғын байрам. Добро пожаловать на Салават Йеяны! Рәхим етегіз қадірлі қонақтар Йеян түріне! Хайырлы күн, салават рухын, донын арттырусы милләттәшләребез. Батыр исеме йыя ил халкын, хәтер, йөрәк, акыл туена. Батыр исеме туплай туган халкын, ирек, бәхет, дуслык корына. Президентыбыз указна ярашлы Салават Йеянын үткәрү матур йолага үрелде. Милли каһарманыбыз, яугир һәм шагыйрь Салават Юлаевка багышланган Салават Йеяны Республика фольклор байрамы 2004-2005 елларда батырыбыздың туган төяге Салават районында. 2006 елда уның яудашы Батырша төяге Балтаста. 2007 ел гомеренең һуңгы минутына тиклем бергә булган яудашы Тыгры дусы Канзәфәр Усаев төяге Сакмагышта узды. Бүгенге тантанала Сакмагыштар Йеянда 60 яшен туйлаган Салават калаһына тапшыра. Башкорт иле бүген Йеян йыя. Йыйыл халкым, йыйыл. Йыйындарда һинең берлегең, йыйындарда һинең барлыгың, йыйындарда һинең иң батырың, иң сәсәнең һәм иң матурың. Ил акылын әйтер сәсәндәрдә, ил бидәге сая кызларда, карап, күреп, тыңлап калыгыз. Ил туена шаһид булыгыз, ил бәхетенә калкан булыгыз, ил акылына лайык булыгыз. Салават Йеяны Салават yerində. Салават исеме халык телендә. Сәхнәгә Башкортстан Республикаһы президенты, Салават рухлы замандашыбыз, ил башлыгы Муртаза Губайдулла улы Рәхимовты, Башкортстан Республикаһы Дәүләт Йыелышы Курултай рәисе Константин Борисович Толкачевты, Башкортстан Республика хөкүмәтенең премьер-министры Раил Сәлих улы Сарбаевты, Башкортстан Республикаһы хөкүмәте премьер-министры урынбасары Мәдәният һәм милли сәясәт министры Илдус Губайдулла улы Илешевты, Салават калаһы кала округы хакимияте башлыгы Халил Хәләф улы Рәхимовты сакырабыз. Рәхим итегә дә сәхнә түренә.
замандаштар, милләттәштәр, күн Башкортстан Республика Хөкүмәте Премьер-министры урынбасары, мәдәният һәм милли сәясәт министры Илдус Губайдулла улы Илешевкә. Рәхмәт. Хөрмәтле Муртаза Губайдулла улы, хөрмәтле Раил Салих улы, хөрмәтле Константин Борисович, хөрмәтле кунактар, кадерле дуслар, уважаемые участники народного праздника, друзья, гости. Ну, каждый год приблизительно в это время, когда родился выдающийся сын Башкортостана, башкирского народа Салават Юлаев, мы по указу президента нашей республики празднуем Дни Салавата Юлаева, Салават Куннаре. И вот в этом году впервые мы проводим наш праздник на славной земле города, который носит особое имя, имя героя нашего национального Салавата Юлаева. Надо прямо сказать, что когда были проведены эти мероприятия на родине Салавата, в Салаватском районе, далее в Балтачевском, Чекмагушском районах, проведение подобного праздника в условиях городского округа, конечно же, вызывало немало вопросов. Но уже можно сейчас сказать, что эта эстафета, которая подхвачена салаватцами, она, конечно же, была, в общем-то, своевременной, хотя бы в силу того, что город, носящий имя нашего героя, заслужил это, и тем более учитывая юбилей города. Я хотел сказать, что среди наших гостей, прежде всего, с учетом, как говорится, важности этого праздника, присутствует человек, который внес выдающийся вклад в дело развития нашего легендарного Салавата, человека, который внес выдающийся вклад в укрепление дружбы между народами, развитие языка и культуры всех народов Башкортостана, президент республики Муртаза Губайдуллович Рахимов. И, соответственно, позвольте мне, уважаемые друзья, предоставить слово президенту нашей республики Муртазе Губайдулловичу Рахимову. Хурматлы ватандаштар, кунактар, кадрлы дуслар, уважаемые участники и гости праздника, дорогие друзья! Сегодня нас собрал прекрасный праздник. Знаменательно, что в этом году он проходит в городе, носящем имя нашего национального героя Салавата Юлаева. Через год республика отметит 255-летие со дня его рождения. Имя, идеи и творчество Салавата живут в веках. Он дорог всем нам, живущим в Башкортостане. После 250-летия героя, прошедшего на высоком уровне, было высказано множество пожеланий сделать этот праздник ежегодным. Руководство республики поддержало эти предложения. Праздник становится поистине всенародным, еще одной прекрасной традицией Башкортостана. На него съезжаются тысячи и тысячи людей. Благодатной памяти потомков остаются только те деятели, которые преданы народным идеалам, выражают глубинные чаяния людей, жертвуют своей жизнью за Родину. Именно таким был наш Салават. Он вошел в историю Башкортостана как полководец, бесстрашный воин и талантливый поэт. Салават боролся за справедливость, отстаивал права угнетенного населения края. В ее яркой личности неразрывно соединились многие замечательные качества. Он вобрал в себя лучшие черты башкирского народа: чувство собственного достоинства, стремление к независимости, нетерпимость ко всяким притеснениям составляли его духовный стержень. В своих песнях и стихах он воспевал любовь к родной земле, красоту седого Урала. Салават превратил поэтическое искусство в оружие борьбы за достойную жизнь. В Салавате мы ценим и то, что он понял значение сплоченности, дружбы и сотрудничества людей разных национальностей, языков и религий. Он требовал от всех уважения к духовным ценностям каждого народа, каждого человека. Судьба Салавата Юлаева трагична. Однако память народа на века сохранила его светлый образ. В личности Салавата Юлаева, выдающегося вождя, умелого организатора, вдохновенного поэта, башкирский народ обрел истинного героя.
Он стал символом патриотизма, непоколебаемой верности своей родины, любви к ее прекрасной природе и людям. В тяжелейших испытаниях он не сломился, проявил подлинное мужество воина-батыра. В грозные годы Великой Отечественной войны славное имя Салавата поднимало воинов на битву с фашизмом. И теперь, спустя 2,5 века, Салават остается образцом несгибаемости, твердости, духа и служением Отечеству. Вот почему в течение времени его облик обретает все более яркие черты. Салават Юлаев увековечен в башкирском и русском народном творчестве, произведениях русских, башкирских, татарских, казахских, чувашских, марийских писателей. Он занял достойное место национальной оперы, драматургии, живописи, скульптуры и кинематографии. Его заслуга признана на государственном уровне. В республике учреждены государственная премия и орден Салавата Юлаева. Образ героя воплощен в прекрасном памятнике и стал главным элементом государственного герба Республики Башкортостан. Имя Салавата носит его родной район и ваш город, многие предприятия и хозяйства, спортивные команды, теплоходы, улицы и площади. Именем Салавата назван новый, динамично застраивающийся красавец проспект в Уфе. В селе Малаяс действует музей Салавата Юлаева. Издана научная энциклопедия Салават Юлаев. Но самое главное – это благодарность потомков Салавату. У народа есть будущее, когда он осмысливает опыт предыдущих поколений, воспитывает уважение к традициям, верность к своим отчему краю. Поэтому широкие празднования юбилея Салавата Юлаева – это не только проявление неиссякаемости народной любви к своим героям, но и важный вклад в дальнейшее развитие Башкортостана. Уважаемые товарищи, развитие республики в последние годы ознаменовано весомыми достижениями в экономике и социальной сфере. Башкортостан сегодня устойчивый в числе 10 ведущих регионов страны по объему промышленного производства, суммы поступления налогов в бюджетные системы страны. Он имеет высокие кредитные рейтинги и инвестиционную привлекательность. Наша республика и один из крупнейших аграрных регионов нашей России. Мы занимаем первое место по поголовью крупного рогатого скота, производстве молока и меда, второй по объему производства скота и птицы, картофеля, один из лидеров по зерну и сахарной свекле. Все это результат самоотверженных усилий тружеников города и села, коллективов предприятий, органов государственной власти и местного самоуправления. Башкортостан теперь один из самых благополучных районов и по качеству жизни населения. У нас ежегодно вводятся десятки школ, больниц, здравниц, домов культуры, физкультурно-оздоровительных комплексов. В 2007 году, который прошел под знаком 450-летия единства Башкортостана с Россией, строились и реконструировались более 40 крупных объектов. Республику украсили такие уникальные сооружения, как Международный аэропорт Уфа, многофункциональный конгресс-холл, универсальный комплекс Уфа-арена, ипподром Акбузат, стадион «Динамо», введены дворцы спорта в Салавате и Нефтекамске, а также многие современные объекты дорожного хозяйства. Состоялось немало крупных мероприятий, которые обозначили высокую роль республики в жизни нашей страны. Среди событий в регионах России и за рубежом особо хочу выделить презентацию Башкортостана в штаб-квартире ЮНЕСКО в Париже. Она получила широкий отклик представителей общественных, подчеркнула растущий авторитет республики в мире. В целом, за прошлый год по всем важнейшим экономическим показателям и росту благосостояния людей достигнут весомые итоги. Они лучше, чем за предыдущие годы, и значительно превосходят средние данные по стране. Валовый региональный продукт увеличился на 8,2%, промышленное производство на 7%, введено в действие более 1 миллиона 850 тысяч квадратных метров жилья. Это самый высокий результат за последние 16 лет. Обороты розничной и оптовой торговли выросли более чем на 26% и 15% соответственно. Увеличился объем сельскохозяйственной продукции и грузооборот транспорта.
Радует показатели и текущего года. В январе-мае рост промышленного производства к аналогичному периоду прошлого года составил более 10,2%. Отгружен товаров, выполнено работ и услуг больше на 24,2%. Обороты розничной и оптовой торговли выросли на 30 и 16% соответственно. Ввод в действие жилых домов увеличился на 16,6%. Хлеборобы успешно закончили посев яровых культур. Все районы действовали четко и организованно. Сев проведен на площади более 2 миллионов гектаров. Главный итог нынешних весенних полевых работ – хорошее состояние посевов во всех районах. Есть все основания рассчитывать и на богатый урожай. Дорогие гости, сегодня торжества, посвященные Салавату Юлаеву, проходят в славном городе Труженики Салавате, который совсем недавно отметил свое 60-летие. Он занимает достойное место в жизни нашей республики. Славная история города создавалась трудовым подвигом нескольких поколений успешной деятельности многих и производственных коллективов. За короткий исторический срок Салават превратился в крупный индустриальный центр, один из самых экономически развитых городов не только республики, но и страны. Здесь создана мощная производственная база промышленности, реализуются крупные и социальные проекты. Сегодня город занимает 3-е место в республике по численности населения, 2-е по объему и выпускаемой продукции. Только в прошлом году он перечислил в бюджеты всех уровней более 4 миллиардов 300 миллионов рублей. Салават – город нефтехимиков, машиностроителей, стеклоделов, строителей, работников предприятий оборонной и легкой промышленности. Основное городообразующее предприятие Салавата – это акционерное общество «Салават нефтеоргсинтез». Его доля в общегородском объема промышленной продукции составляет почти 90%. Экономической опорой города по праву считается также предприятие «Салават-стекло», «Салават-нефтемаш». Важную роль в жизнеобеспечении города играют Салаватская и Новосалаватская теплоэлектроцентрали, теплосети и электросети. А акционерное общество «Салаватстрой» – основной генеральный подрядчик строительства уникальных объектов промышленного комплекса и социальной сферы. Салават – современный город с развитой социально-бытовой сферой, системой образования и здравоохранения. Здесь неуклонно растет и благосостояние населения. На сегодняшний день в городе средняя заработная плата одна из самых высоких в республике. На 1 мая она превысила более 16 тысяч рублей. Стабильно функционирует жилищно-коммунальная служба. На протяжении многих лет Салават – один из самых благоустроенных, ухоженных городов в республике. Многонациональный город Салават сохраняет славные традиции, обычаи и культуры живущих здесь народов. В городе работает Центр национальных культур, есть замечательный театр, всей страны известны и спортивные достижения салаватцев. Дорогие друзья, Дни Салавата – еще один хороший импульс для дальнейшего осмысления исторического наследия, фольклора, нравственных традиций, башкирской культуры, литературы, искусства, в целом духовности нашего народа. Салават Юлаев навсегда останется с нами. Образ Салавата воодушевляет молодежь на патриотические служения Отечеству. Имя народного героя, полководца и поэта-импровизатора будет впредь объединять людей разных национальностей. Оно давно перешагнуло национальные границы, стало общероссийским символом дружбы народов. Наше братство идет из глубины веков, завещанное предками, и мы верны этим заветам. Сохранение, приумножение и передача новым поколениям такого бесценного наследия – священный долг современников. Уважаемые товарищи, культурная и спортивная программа сегодняшнего праздника обширна и интересна. Желаю вам хорошего отдыха, прекрасного настроения, заряда бодрости и приятных впечатлений. Счастья, благополучия вам и вашим семьям, родным и близким. С праздником, дорогие соотечественники! Байрам менен кадірлі ватандаштар. Спасибо, Муртаза Гвайдулович. Слово главе администрации городского округа город Салават Рахимову Хали Халяфовичу. Пожалуйста, Хали Халяфович.
Уважаемый Муртаза Губайдулович, уважаемые гости и жители города Салавата. Поздравляю вас с проходящими по всей республике днями Салавата Юлаева. Салаватцы свято чтят память героя, имя которого не только с честью, но и с большой ответственностью носит наш город. Несмотря на свою молодость, город имеет немало памятных мест, связанных с именем героя. Это памятник, мемориальный камень и стела Салават Юлаеву, ставший символом города. Через весь город протянулся утопающий в зелени бульвар Салавата Юлаева. Сегодня это самый густонаселенный район города, богатый учреждениями культуры и памятниками, прославляющими подвиг народа, его мужество и самоотверженность. Учащиеся города под руководством педагогов ведут плодотворную поисковую работу, с интересом изучают историю родного края. Сегодня наш город, находящийся на стыке 3 сельскохозяйственных районов, удостоен чести принять гостей республиканского фольклорного праздника Салават-2008, проходящий в рамках Дней Салавата Юлаева. Праздник посвящен легендарному образу Батыра, который и впредь будет играть важную роль в патриотическом воспитании молодежи. Навсегда останется символом свободолюбия, независимости, молодого задора и любви к родному краю, источником вдохновения еще ни одного поколения башкирского народа. Этот замечательный праздник стал традиционным в нашей республике благодаря руководству Республики Башкортостан и лично Муртазе Губайдуловичу Рахимову, прилагающему все усилия не только для экономического, но и культурно-патриотического развития нашего края. Уверен, Салават Юлаев гордился бы своими земляками и сложил бы немало песен о нынешнем дне Башкортостана. В этот знаменательный день от души желаю вам крепкого здоровья, счастья и благополучия. Пусть праздник Салават-2008 подарит вам много радости и неповторимых минут, придаст новый заряд бодрости и хорошего настроения. Улы рәхмәтебезне белдерәбез һезгә, хөрмәтле ил агалары. Гүрле майдан, йырла Башкортостан, һөйләй тарих, тыңла Башкортостан. Канат ейһәм, күкте каплайым. Гайрәт сәсһәм, көнде күпләйем. Караңгынан яктыга, куллыктан иреккә, мескенлектән каһарманлыкка, назанлыктан аң белемгә юлды мин беләм. Теләгәндәргә юл күрһәтәм мин, Сәмрыгыш. Кеше күңелендә, кеше хыялында яшәйем. Әдәм күңелен уңга яки һулга борам, бәхәс корам. Касандыр бер егет менән бәхәсләшкәйнем. Ниндәй көз тарихты үзгәртә, тарих тәгәрмәсен бора ала. Ир намысы кәрәк динем мин. Кеше күңелендә берсә йомрандай босҡан, берсә аюдай аҡырған намыҫ иң ҡөҙрәтле. Тарихты мөхәббәт бора ала тине ул. Салаваттың мөхәббәте
тау, ир намысы диңгез болып ташты. Тарих тәгәрмәсенә тығылған таяқ қына түгел, тарих арбаһын аударған яр булды. Мөхәббәткә дан йырланы. Иртыштан иҙелгә сәйрәп ятқан башҡорт илендә борон-борондан ҡыйыу һәм ихлас күңелле халыҡтар йәшәне. Тауған ерен күҙ ҡараһындай һаҡланы. Урал тауға һоҡланып йырҙар сығарҙы. Батырҙарҙы ҙурланы. Йондоҙҙарҙы өйрәнде. Шәжәрәһен яҙҙы. Бауындарҙы буындарға ялғап, ҡыҙ улдарын тулдырҙы был ирекле халыҡ. Салауаттың ҡыҙы тыуған! Салауаттың ҡыҙы тыуған! Бәпес күрергә барайыҡ, бәпес ҡоймағына саҡыра. Балаһы бар, ҡыҙы бар, һөйөп туймаҫ наҙы бар. Йылтыр-йылтыр күҙе бар, сылтыр-сылтыр һүҙе бар. Тфу-тфу, буш икән, ҡыҙығыр ере юҡ икән. Баса тире туны бар. Тфу-тфу, наҙы юҡ, күҙ ҡыйырлыҡ ере юҡ. Салауаттың ҡыҙы һиңә оҡшаһын, Аҙнабикә инәй. Аҙнабикә бай бисә кеүек, шәғәле шаҡман тоҡомон арттырһын. Затлы ҡан, хан тоҡомо. Ҡыҙым ҡыҙ кеше, ҡыҙыма килер 100 кеше. 100 кешенең араһынан алып китер бер кеше. Фу-тфу, ыстыҡ, кипкән сөрөк бер тоҡ. Уңған килен ул таба, иркә килен ҡыҙ таба. Салауат, атыңды эйәрлә. Салауат, атҡа атланыр мәл етте. Кем барында, Салауат? Борсолма, минәм. Был сәмрығыш тауышы. Ниндәй сәмрығыш? Беҙҙең арыу ҡошы ул, Бөркөт. Ҡыҙым бәләкәй булһа ла, аҡылы ҙур. Белеп үҫһен. Сәмрығыш әкиәт кенә түгел, тарих. Борон-борон замандарҙан уҡ йәшәй ул аҡыллы һәм уҫал ҡош. Бер күҙе алға, киләсәккә, икенсеһе артҡа, үткәндәргә ҡарап тора. Кеше ауыр хәлдә ҡалһа, Сәмрығыш уны бәләнән ҡотҡара. Ҡотҡарған өсөн бүләк, хатта ҡорбан һорай. Ҡорбан һорай. Ҡыҙыбыҙ йоҡлап китте.
Тирмән тора көмеш күк, елга ярында. Хуш есле сәскәләр үсә тирә ягында. Көтүдәр йөри. Мин үзем ятам тирмәндә, тугандарым, якындарым минең эргәмдә. Шул сакта тирмәм ишеген асырга куштым. Төн буе тыңланым моңын, хандугас куштым. Ниндәй яхшы, ниндәй татлы булды бүген төн. Кірпек тә какмай үткәрдем ошшы төндә мин. Салаватым, мин дага таптым. Был бәхеткә салаватым. Мин дага таптым салават. Был дага минең атыма таман булыр. Салават. Ишетәһеңме? Торна сыңрай. Қалай мұңлы тауышы. Ни булды? Ни булыр икән? Яхшыга юра. Я Ходаем, хәерлегә генә булһын, хәерлегә. Мин бөркет алырга барам. Юлым уңһын типтелә, әминәм. Хәерле юл, салаватым.
Салават бүркіт балаһын алды. Салават батыр болды. Бұл не күлуің, Сәмріғыш? Даға таптың мы? Тұрна сыңырауын ишеттің ме? Көңіліңді нендей шығыр туды? Хаваларға уқ сойырғыттым. Қарлуғасқа тейді ұққынам. Аяқ асқайыма құлап түшкәс, мүскін құшты елләп юқханам. Хаваларға атқан ұққынам. Тау ормандар аша ұсхасы. Қарлуғасқай құшты өлтіргенсі, бір дұшмандың енін қайхасы. Бір дұшмандың ені үсін, 100 құрбан берер халқың. Қанға батыр. Нендей құрбандар хақында hileyhin. Менің қағам тауды, олам өсе. Бізді өлім түгел, яқты күн күті. Біздің яқты күн, Урал тауда. Ей шағир, шағир. Алла хине пейғамбар етіп еберген. Халқыңа өдің күршет ирік юлын. Яулап ал кері Урал тауыңда. Қарап қарарбыз, ниндейрек батыр екенің. Ұнатма Салауат. Батыр өді үсін туа. Халқы үсін үлә. Сәмріғыш! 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 Хай, Салауат, афарин! Ысын қошсы икәнһең. Этең түлкі ала, қошын бұр етібә. Йырлап сихырлай ақыру. Башкир не имеет права ехать в другую деревню. Башкир не имеет права открывать кузницы. Башкир не имеет права рубить лес. Башкир не имеет права строить мечети. Башкир не имеет права добывать соль. Башкир не имеет права ехать в другую деревню. Башкир не имеет права открывать кузницы. Башкир не имеет права рубить лес. Башкир не имеет права строить мечети. Башкир не имеет права добывать соль. Алтын да беріп қаранақ, атын да беріп қаранақ. Батшаның тамаға туймана, ебір зұлымын қоймана. Міңірләп малды қылдылар, едерләп енді қидылар.
ил ағаһы ирдәрҙең күҙенә ҡурғаш ҡойҙолар. Аҫыл да аҫыл ҡыҙҙарҙы ҡол итеп ситкә ҡыуҙылар. Ҡан һауҙы инде күҙебеҙ, бөттө инде түҙемебеҙ. Усаҡтар емерек, ҡатындарҙың уты юҡ, ир-егеттең йорто юҡ, йәшәүҙең ҡото юҡ, әҙәмдәрҙең ирке юҡ, халыҡтарҙың ере юҡ, ерһеҙ йәшәү юҡ. Салауат, атыңа атлан. Ишетәһеңме? Атыңа атлан, Салауат. Фатихаңды бир, атай. Фатихаңды бир. Аллам, фатихаңды бир. Уралым. Эҫем буй ҡайҙарында һары ҡамыш, еккән генә башы бер ҡарыш. Эҫем буй ҡайҙарын баяр баҫты, йөрәккәйем шуала зар һағыш. Булған элек шундай батырҙар, илем тейеп алған ҡоралын, баш китерлек эштәр эшләгәндәр, бөтә ғаләм белгән буларҙы. Менегез, ирдәр, ағалар, асылхан әйдә иҫке яралар. Яраларҙы ирек уңалтыр, яуыз дошман башын юғалтыр. Ҡурҡмаҫ булһа ирдәр яранан, уҡта үтмәҫ беҙҙең аранан. Ант итәйек таң менән, ант итәйек нан менән, ант итәйек ҡан менән. Ант, ант, ант. Атай, атай. Кире боролма, атаһы, юҡһа юлым уңма. Кире боролма. Атай, атай. Юл буйында ятҡан бүҙәнәне сапмай киттем, үлгән турғай тип. Миңниязаны үпмәй киткән булдым, әллә ниңә, юлым уңмаҫ тип. Өйөр генә йылҡы араһында һөйөп менгән атым бүртә ине. Күҙ нурындай ҡыҙым, Миңниязам, үкенескә икән, иркә ине. Ҡыҙым, даға тапһаң, торна торҡалдаһа, төш күрһәң, юра һин изгегә. Бер үҙеңә түгел, бөтә илгә именлек һәм бәхет гел телә. Йыйғыр төслө ҡаурый ҡәләм, бүләк һиңә, ҡыҙым, аманат.
Еті дүния ямен вағада итеп, атаң язды киләсәккә хат. Яйғыр төсле қаурый қаләмдәрем, шиғырдарым, ирек құштарым. Құштарымдан қанат алһам халқым, утқа һуға төшһен дошманым. Хары құяш төсі ағыштарым, яшел минең изге тәсбихим. Қызыл минең халқым қаны, көрән болыр минең нәфрәтем. Күк һәм зәңгәр минең яу юлларым, миләүшә төс ирек өмете. Ответь мне прямо, князя Арсланов. Башкиры против царя? Нет. Башкиры – вольные подданные русского государства. Грамотный ты, князя Абес. Я старшина бушман Кипчакской волости. Эти края от Старитамака до Мелюза родовые земли моего отца Арслан-Батыры Акулова. Что ты скажешь о царице, князя старшина? Она забыла о грамоте белого царя Ивана Грозного, что башкирский народ сам хозяин на своих землях. Законы издают лютые. Мы платим царице большой дань. Она хочет платы за соль, за охоту, за рыбу, за свадьбы, за трубы печные, за цвет глаз. Полковником у меня будешь? Я буду с тобой, государь. Значит, и башкиры с тобой, и Юлай Азналин, Алибай Мурзагул, Гаранай, Салават. Ты учини им письма, князя Абыс. Пиши от моего имени, что царь настоящий берет их под свое крыло, под свою защиту царственную. Пиши мой указ всем башкирам о верной мне службе. Никогда никого не бойтесь, и моего неприятеля, яко сущего злодея, не слушайтесь и не верьте. Я буду вас всех оберегать. Кто меня не послушает, то им зато учинена будет казнь. Старшине Каркулиминской волости Алибаю Мурзагул углы. Старшине Шайтан-Кудийской волости Юлаю Азналину. Кто этот молодой джигит впереди войска всадников? Это Салават Юлаев, сын Юлая Азналина. Сколько всадников у тебя, Салават? 1200 саблей. Веришь ли ты мне, Салават, как царю? Верны мы царю, как верим Аллаху и любим Уралтау. С Богом. Помолимся все. Аллаға тапшырайық, Салават. Аллаға тапшырайық, Кинья Абас. Бүйік намазға басайық. Восстание под руководством Емельяна Пугачева превратилось в национально-освободительную войну всех народов.
Против царских войск вместе сражались башкиры, русские казаки, крестьяне, чуваши, типтяри, марийцы, удмурты, работные люди с заводов. Из среды башкир выдвинулись талантливые организаторы и военачальники. Вступали в кровопролитные бои с правительственными войсками армия Пугачева, отряды предводителей восстания, Кинзи Арсланов, Салавата Юлаева, Караная Муратова, Канзафара Усаева, Батыркая Иткинина, Чики Зарубина, Итыбай Мари, Каскена Самарова и других. Возобновление восстания в Башкортостане связано с появлением в его пределах надежи царя. Маршрут движения отряда Пугачева шел через башкирские аулы на Гайской дороге, современные Зянчуринские, Кугарчинские, Пелюзовские районы и южноуральские заводы. Его появление всколыхнуло население края. Пугачев прибыл на Овсяно-Петровский, Белорецкий, Симский, Сатнинские заводы, пополнял свой отряд новыми людьми и стремился на север Башкирии, навстречу с войсками Салавата Юлаева. Хин бандахам, салават. Хин тотқында шағыр. Хин бұғаулы батыр. Хин тотқында бақыр. Таптаңмы оң юлыңды, қайда илттен қалқыңды. Ирігісін енім тинен, ұнаттыңмы антыңды. Бағаударан хығылар, түдәхіңмі салауат. Қанға батқан қалқыңды көрәхіңмі салауат. Үртәлді ил йұртың, таланды бар құтың, шулмы хинің ұтың, шулмы юлың, шулмы хинің антың. Қыдыңды хәләк еттің, улыңды ұтқа аттың, юғдуқтарың, батырдарың, бүтәхін хин юғалттың. Япа-яңғыз, құрынамыз,
тамұққа алдың халқыңды, қарқардар тіліңді, сұқырдар көдіңді, тізлен батшыға, қабатла антыңды. Aptay, aptay. Кире боролма атаһы, юкха юлым уңмас. Кире боролма. Сколько всадников у тебя, Салават? 1200 саблей. Салаватым, мин даға таптым. Салаваттың қызы туған. Кто этот молодой джигит впереди войска всадников? Это Салават Юлаев, сын Юлая Знанина. Был бәхеткә салаватым. Мин даға таптым, салават. Әсәй, мин даға таптым. Даға тапһаң, турна турқылдаһаң, төш күрһәң, юраһин изгегә, бер үзеңә түгел бөтә илгә. Именлек һәм бәхет гел телә, илгә именлек, халыкка азатлык, балаларга бәхет. Кызым, мин һиңә был дағанан ҡумыҙ эшләтеп бирәйем. Эй, тимерселәр! Эй! Тимерселәр! Эй! Тимерселәр! Бер генә тимерселә ҡалманымы ни башҡорт еремдә? Бөтәһен дә бығаулап алып киттеләрме? Мин усаҡ яғайым. Тимерлектә ут булырға тейеш. Уйна, ҡыҙым, ҡумыҙ сир. Уйла балам атаңды. Ҡумыҙыңдан һирпелһен атайыңдың доғаһы. Уның йыры хыялы яҡты ине, нур ине. Тыуған ерен, уралын, халҡын һөйгән ир ине. Сыңла, ҡумыҙ, һиндә сыңлай толпар дағаһы. Телдән телгә күсһен илдә салават доғаһы. Батыр атҡайының дағаһы усаҡтарҙан ялҡын ала.
Азатлык йырын көйләгән кумыз булып сыңлап кала. Сыңла кумыз, һиндә сыңлай толпар дағаһы. Телдән телгә күсһен илдә, салават доғаһы. Батыр исеме ея ил халқын, хәтер, йөрәк, ақыл туйына. Батыр исеме туплай туған халқын, ирек, бәхет, дуслык корына. Атай, атай, мин дага таптым. Даганан кумыз эшләттек. Кумыз матур уйнай. Кире борылма атаһы, юкха юлың уңмас. Минең юлым уңды. Мин халкымдың улы. Халкым онытмаһын антымды. Халкым кире борылмаһын өсөн. Мин кайырдым тагы атымды. Халкым азатлыктан төңелмәһен. Мин калдырам уга йырымды. Халкым мәңгелектән юйылмаһын. Мин калдырам уга юлымды. Куш йөрәкле батыр халкым минең. Усагында һүнмәс утың һинең. Мин кайтармын һиңә мең кабат. Мин укырмын һиңә мең аят. Мин кайтармын һиңә башкорт ере. Бүтән юктыр миңа яшәү гаме.
хатлым ысым барлықты көрдігенде. Салаваттың бәләкәйдән ниндәй тормыш жолы үткән, ниндәй батырлыклар эшләгән, күпме халыкларны үҙенә ялып иткән. Мына безгә бик оҡшаны. Шул хатлым ҡыҙғаныс булды. Бик ҙур рәхмәт моны ойоштороусыларға. Безгә бик ошады. Без Йыраҡ Себер яҡтарынан шуны специально күрер өсөн килдек. Менә иптәшебез, дуслар белән Нижневартовскидан килдек шуны күрер өсөн. Біздің Салауат батырыбыздың Юлаевтың шул хәтле батшалар заманында әйләнде, шул хәтле ақыл, зиһен табып, мына бізді яқларлық, шул нисә йыллар элек бит инде, ул нисә буатлар элек башҡорт халҡын алға сығарырға тырышҡан, мына без хәҙер шул ергә килеп еткәнбеҙ. Ул тырышҡан, мына шундай ғәҙел тормошҡа килеп еттек, ул аны алдан күрә белгән. Шул хәтле мына батырыбыҙ булған шул буатлар элек, мин шуға ғорурланам. Бик ҙур тамаша булды бит инде. Ул бик матур уйланылған. Шамында ғаскәрләр анда йыйылды бит инде. Оның тәсире бик ҙур булды мына минең үҙемә. Ни өсөн тигәндә, мин үҙемде шул үткән шул 12-нче буаттагы һымак итеп үҙемде хис иттем. Хатта мына Салават ғаскәрләре шулай йыйылып, ошо яландарда һушы йөргәндәрдер дип. Без был Салават йыйынын күптән көтә инек. Менә тугандарыбыз менән ошо Салават йыйынына Көйргәдер районынан мин килдем, апайым Сакмагыш районынан Салаваттан килдек. Күптән көтелгән байрам Сәрвәр Сүринәнең сценарий буенча төҙөлгән байрам мероприятие бик ныҡ оҡшаны, күңелдәрҙе дәртләндереп, тетрәндергес итеп төшөрөлгән сценарий. Миңә бик оҡшаған ере, даже мына мин илап ебәрҙем, мына ҡара белән килеп бер яу килгән ваҡытларында. Мына әле лә менә йөрәкләрем әрнеп китте. Шул ҡәҙәрле ҡурҡыныс булған икән, шул ҡәҙәрле. Мин әйтә алмайым. Ныҡ тетрәндерҙе, ныҡ бик яҡты күңел менән мына әлдә килгәнмен, әлдә күрәм. Мин үҙем Күмертау ҡалаһынан килдем. Музыкаһы ла, сценарийы ла, барыһы ла оҡшаны. Туйған сыйланым, рәхәтләнеп. Мин ҡәнәғәтмен был байрам менән. Ҡәнәғәтмен беҙҙең республикала шундай байрамдар булыуына. Салауат йыйынында тирмәләр бәйгеһе төп конкурстарҙың береһенә әүерелде. Тирмәләр урамы байрамға романтик төҫ бирә. Теремек ҡыҙыҡһыныу өҫтәй. Тирмә милли колориттың төп сығанағы, ә иң мөһиме рух һәм ғорурлыҡ уята. Боронғолоҡ аша мәңгелек атмосфераһын тыуҙыра. Быйылғы йыйында 52 тирмә ҡуйылды. Уҙған йыйындарҙа гран-при бүләге яулаған Әбйәлил, Баймаҡ, Бүздәк һәм башҡалабыҙ Өфөнөң тирмәләре ҡунаҡ тирмә булараҡ ҡатнашты. Улар йыйын барған майҙан ҡапҡаһы янында урынлашты. Еңеүсе тирмәләр йәнәш торғас, улар араһында үҙ-ара сәмле-йәмле ярыш, сағыштырыуҙар мөмкин булды. В 1557 году царь-батюшка и башкирские тарханы положили начало дружбе русского и башкирского народов. Мы достойно живем в мире и строим великое будущее. Бүгінгі байрам ярминкәне күп дус халықтар йыйылған. Дуслык һәм татулык байрам итеп иғлан итәйек бүгінгі көндө. Да, это праздник дружбы!
собрались в наш хоровод. Будем пляски плясать, некогда нам унывать. Әбипе һәм барыня, Чабашпики Зарифа, беру күйге баталар, бегеп күнге басалар. Biz үзебез Салават калаһыныкы, гаиләбез менән ошо Салават йыйынына бик шатланып килдек. Без менә нисәмә ел инде Салават районында, Балтас районында, 2007 елда Сакмагыш районында булып кайттык күреп. Без бер елда безнең гаиләбез, Иралиндар гаиләһе Юрматы районыннан, Аюс авылыннан. Без бер вакытта ла калдырганыбыз юк. Без ошо байрамга зур горурлык менән киләбез. Шул хәдәрем әзерләнеп, менә ул балаларыбыз менән, гаиләбез менән, менә, әйтеп бетергә шатлык, бәхет, Башкортстаныбыз өчен горурланып киләбез. Ошта безнең Башкортстаныбыз ошолай зур байрам үткәргән өчен. Тирмә бидәүселәр һәр төбәктең тормышын сагылдырган композиция төдергә тырыша. Борынгы һәм заманса әйберләрне бергә кую зауыклы фантазия талап итә. Республика шәҗәрә байрамдары һөдемтәһе булган иң яхшы һәм төпле шәҗәрә өлгеләре тирмәләрнең йөкмәткеһен тулыландыра. Һуңгы елларда Башкортстан кул эше осталарының семинар күргәзмәләре уңышлы үтә. Киев басу, шәл бәйләү, бала сугы кебек күренештәр һәр тирмәлә осраны. Бигрәк тә останың үзен күрү, уның эш үзенчәлеге менән танышу зур хабак. Балтас районы Нөркә авылының бала сугусыһы Миңнур Шәйбәкованың, Дәүләкән районы Кыръятмас авылынан Нәҗия Фәзлиәхмәтованың, Мәләвиздән Сәйет Күдәшевтың, Сибайдан Әнвәр Игебаевтың эшләре һәр йыйынды күтәреп, байытып торган хазина. Рәсәйдә һәм республикала киң колас алган гаиләгә ярдәм хәрәкәтенә һәммә халык ышаныс һәм ихтирам белән карай. Тирмә һайын тиерлек гаиләне зурлау, ныгыту хакында сагыу тамашалар уйналды. Кешенең, илдең, дөньяның рухи һәм матди таянысы тигез, тату гаилә икәне расланды. Ayağın bilen bu, ağzan tüvel bulsun. İzgi bala bu, Muhammed ümmetinden bu, Allah'ı kudretinden bu.
Дәүләкән, Мишкә районы тирмәләре халыктар дуслыгы темаһын яктырта. Нефтекама, Йәнсура, Мәсетлеләр халык йолаһын иң яхшы күрһәтүчеләр булды. Ниндәй киң һәм матур җир өсте, шул җирдән иң нәфис сәскәһе һин төсле. Субханалла, машалла, исемһеҙ бала булма. Bismillahirrahmanirrahim. İzge yılanı atkarıp giteyek. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu. İl kurke, il bəxədi üsün. Tuğan balanın ismi Arıqlan bulhan. Иң югары баһага лайык булган тирмә Сибай калаһыныкы ине. Сибайдар ифрат үзенчәлекле 2 тирмә корган. Тәүгеһе кунак тирмәһе, икенчеһе Хәҙрәт Зәйнулла Шәйх Рәсүлов хөрмәтенә тирмә мәсет итеп эшләнгән. Тирмә мәсет исендә уникаль дини китаптар, Көньяк Урал һәм Башкортстан тарихында зур урын тоткан Рәсүлия мәдрәсәһенең китапханаһын хәтерләтә. Ардаклы Габдулла хәҙрәт мисәте һугылган догалы кагыз бетү дә таратыла. Сибайдарның халык аштары күргәзмәһендә бүген үкенескә каршы онытылган аш-һыу төрҙәре әҙерләнгән. Кабак эсендә быҡтырылған тауыҡ, кесерткән менән әрекмән яфрағына төрөп бешерелгән йылға балығы кеүек уникаль милли аш төрҙәре һәр кемде ғәжәпкә ҡалдырҙы. Башҡорт ҡатындары еләндәре күргәҙмәһе авторы хөрмәтле Әсмә Усманованың ижады ла ҙур ҡыҙыҡһыныу менән ҡаралды. Лайыҡлы рәүештә гран-при бүләген яулаған Сибайдар тирмәһе өлгөлө экспонаттары менән хәтерҙә ҡалды. Ҡары ҡуйып, бауырсаҡлар пешереп, шәкшәкләр пешергәннәр бик матур, тәмле булды. Безнең мин эшләгән организация бит менә ошо ниләр сынныларда төтөнлек, атналар буена без шатланып, үҙебездә шундай ни була икән, Салаватның байрамы була икән дип бик куанып, безгә ул менә был Салават ҡалаһында шундай бик зур байрам булган өсөн үҙебеҙгә ғорурлыҡ, бер яҡтан ғорурлык. Потому что ул бөтөн минең Башкирияның, Рәсәйнең бөтен халык шулай бәйрәм итә дип белә икән дип искә төшөргә уйлабыҙ. Юртаға кердем, бик аҡшанып, бер ҡасан да юрта булмадым да. Мына ултырдым. Балтас, Тәтешле, Благовещен, Балаҡатай тирмәләре матур биҙәлеше өсөн юғары баһаланды. Асҡын, Архангел, Бөрйән районы тирмәләрендә халҡыбыҙҙың биҙәү сәнғәтен тергеҙеү оҫталығы билдәләнде. Хөрмәтле ҡунаҡтар, быйыл безнең данлыҡлы батырыбыҙ Кинйә абыҙҙың 285 йыллығын билдәләп үтте. Ул Бошман Ҡыпсаҡ ырыуының иң данлыҡлы кешеләренең батырҙарының береһе. Безнең Бошман Ҡыпсаҡ ырыуы 3 геройҙы бирҙе Кинйә абыҙҙың. Улар Советтар Союзының геройҙары Ғәфиәт Арыҫланов, Сәлмән Биктимеров, Хәсән Ғайсиндар, Ирназар туҡымы, Ҡотло Хайдар Арыҫланов батша армияһының генералы булған. Әле лә беҙ уларҙың рухын иҫтә тотоп, һәр ваҡыт уларҙы хөрмәтләп иҫкә алабыҙ. Шулай итеп, Салауат Юлаев үҙенең отрядын Емельян Пугачев ғәскәренә табан борған тарихи Стәрлетамаҡ пристане янында Батыр исемен йөрөткән ҡала эргәһендә 2 көн буйы шау-гөр килеп торған тирбәләр урамы халыҡтар дуҫлығына таянып йәшәгән, үткәндәргә иғтибарлы һәм ихтирамлы бөгөнгө Башҡортостан халҡын күҙ алдына баҫтырҙы. Башҡортостан һуңғы йылдарҙа матди һәм мәҙәни ҡаҙаныштары менән сит илдәр даирәһенә сыҡты. Быйыл ғына Германияла, Францияла Башҡортостан көндәре уҙғарылды. Башҡорттарҙың 4 ырыу вәкилдәренең үҙ ерҙәренә аҡ батшанан алған жалованный грамоталары Париж күргәҙмәләренә ҡуйылды. Төркиәлә башҡорт һабантуйы ойошторолдо. Йыйында Төркиәнән дә рәсми ҡунаҡтар ҡатнашты.
я первый раз в Башкортостане, и я очень рад среди вас, среди братскими народами, башкирами. Сегодня спектакль был очень впечатляющий, замечательный спектакль. Турксой 2 года назад публиковал Салават Юлаева, его стихотворение и история Башкортостана. Мы, конечно, прекрасно знаем, как он легендарный герой не только для народа Башкортостана и для общего народа, турецкого народа. Но чтобы больше люди узнали про него, мы именно для этого работаем. Я желаю процветания для Башкортостана, счастья и здоровья для братского народа Башкортостана. Samantu'nun ne demek olduğunu orada öğrenmiştim zaten ben. Мин президенттың халык менән бергә булуын күрдем. Был иң демократик күренеш. Истанбул калаһы халкы башкорт һабантуен йылы кабул итте. Һәм киләсәктә лә башкорт һабантуйларын үзебездә үткәрергә теләр инек. Сөнки халыклар ошондай мәдәни саралар аша бер-берен таный, белә. Безнең кала башкорт һабантуйларын узгаруда ярдәм итәргәдер. Etkisini Türkiye çapında çok büyük bir çapta gördük. Очень понравилось в этом году, так красиво здесь. Мы всегда приходим, это праздник, нам очень нравится. Мы приехали из Армении, мы живем в Салавате. Это самый красивый праздник в Башкирии. Мы и нашем родине говорим о этом празднике, что здесь в Башкирии есть такой хороший праздник Сабанту. И я каждый год участвую здесь этим хорошим праздником национальный борьба Куреш. Люди спокойны, да, сравнивая с другим городам. У меня есть здесь в Башкирии хорошие друзья, русские тоже хорошо относятся. Если ты хороший человек, пришел, людям добро желаешь, ничего плохого делаешь, так да уважает, любит. В общем, сидим за одной компанией всегда. Мне очень нравится. Это стало второй родиной для меня. Я хочу желать всем здоровья, что люди жили мирно, спокойно, что весь мир пусть будет так хорошо, что и башкиры приехали в Армению, и там увидели гостеприимство, увидели всю красоту. Салават айына 5-нче тапкыр гына узгарылса ла, уның даны Башкортстандан ситтә күптән таралып өлгергән. Күптәр быга тиклемгеләрендә булып, ул вакытта кисергән тойгыларын тагы күңелләрендә үткәрер өчен быелгы байрамга ашкынып килгән. Нима әйтәһегеләр? Бұл Сабантуйга йыйынга үтә Башкортстан йыйыла, чит регионнардан халыктар килә. Салаваттың тарихи Башкортстанда йөргән юлдары буенча ла шундый байрам үткән иде дип уйлыйм. Шундый байрамдар менә безнең Пермь краенда Салават Коңгыр шәһәрен урауда тоткан, Аса шәһәрен алган. Асада Пермь шәһәрләрендә аның диорамалары бар. Бұл халыкта Салаваттың рухы сакланып килә. Менә әле үткән атнала безнең Барда районында Барда йыйыны үтте. Шунда 3-нче заездда диктор игълан иткәндә Юлай Салаватов дигән егет чапты атта. Халыкның күңелендә Салават калган, без аның рухы белән, аның шундый батырлыгы белән горурланабыз. Бұл тамашаны мин телевизордан гына карап беләйдем. Менә быел мин беренче тапкыр был үзебезгә якын булгас, монда килдем карага. Бик мен шатмын килгәнгә. Бик кийин кайтам инде. Салаваттан гына килдек. Скамейканы үзебез белән сөткә алдык, без бит олы кеше. Бәйрәмне күрәсе килә. Бик яхшы әзерләнгәннәр, вообще bütün районнардан вообще хан калырга мөмкин. Шул чаклы bütün иске тормышларны күрсәтеп, шундый шатланып киләмен. Шундый нык әзерләнгәннәренә безнең халыкның зур рәхмәт барсына. Пожалуйста, елда үткәрегез бұл байрамнарны. Чтобы иртә калган һәр вакытта көтеп торабыз, киләсе елда тагыла, Алла берса.
Бына без әле Нефтекама каласыннан килеп еттек. Ошо ерак юлды якын итеп, чөнки мин ошо байрамды бер елда калдырмайым. Ошо байрам бик окшай, бына күркәм байрам менән бөтә республика халкын ысын күңелдән котлайбыз. Иптәшем һәм улым исеменнән. Рухи яктан бик байыта дип уйлайм бу безнең халыкны. Бәйрәм ул ел сайын үтәргә тиеш инде ул. Ел сайын булып торырга тиеш. Һәрбер җирдә моны тора, может, Бишембай районына да килеп чыгыр. Салават Юлаевич, мы знаем все, нам потому что в школе это преподавали. И его жизнь, все его детские годы. Ну а что сегодня организовали такой праздник, это очень молодцы. Во-первых, это сегодня же, как я понимаю, это его день рождения. Вот. Ну и руководство наше, правительство молодец, что именно на российском уровне сделали. Бұл байрамда мен икенче тапкыр былтыр Сакмагыш районында үтте, бик матур үтте. Быелгы байрамда миңа шул тиклем окшай. Былтырга караганда менә елдан ел матурая, сагылана һәм халык та күбрәк ылыктыра бул байрам. Менә шуны менән окшай. Йыйын булгас, батырһыз буламы? Салават йыйынның төп майданына тәвәккәл егетләр бер-берен таһыллыкта, сослыкта, йөр хүзлелектә һынашырга сыкты. Төбәк бәйгеләрендә еңүче 14 батыр тәүдә үзе менән таныштырып узды. Айын болар безнең агас. Араныбыз алас. Арсыдагы ошобыз. Безнең алда торамын. Кем ул диеп рахагыз. Исемем Азат булар. Артланов бал батыр. Сәлам һезгә алтын стәрлинен. Яқты йылы сәламдәрді кабул итегез. Минең исемем минең Илдар. Фамилиям Моратов. Ырыуым Юрматы. Яшәйм Агдилдә, Güzel Башкорт илендә. Ырыуым минең Әрәй. Атамган булыр һәмәк. Сыер кышым италгау. Агасым булыр уянчы. Исемем минем Салават. Килдегем бәйгегә, еңәргә. Мин Меркет мең аруынан Үршәктең һавын эстем. Тал хандугастарын тыңлап, бик батыр булып үстем. Кошым кош батшаһы Бөркет, агасым горур имән. Тамгабыз саталы һәнәк, Ораным булыр алас. Kanlı, batırım, Bulgadı Bey, Agasım, Yırık, Kışım, Tırna, Damgam, iki kabarga, Iranım, Duk Sabah. Yedeme bu yana tüye gitkene tabanı tiyene ileden men Hatta babama kesip itkene balıklı kuleden men Şifahanam krasna usul tire yaktadan algan Mağaş tağda iriye gütter hunar itkene boranıdan Baktır bıyala iritkene fırında igen iken Tövyelik Allah'ın meri boye tabanı dartıdı kaynatı kan Kindereli Bele salavatты düşmanından yakılagan Ata babam batırmenen yirkeni yerini yakılagan Yuşatır hemsterili şeytan Kıyırgədi buydarı Tamırlarımdı barlaham Ezge bayta buydarım Şeytan kıyab tıkımından Nigin algan halkım var Kinyarıtları batırım deyip, әйтергәлә хакым бар. Мин кайдан дип рахагыз җавап бирәм. Кар яуды авылынан, Сакмагыш районының урманга бай, шигъри табигатьле ягыннан. Бабам ягыннан фамилиям Буляков, исемем Булат, ягъни бик садам. Өс балалы тату гаиләбезнең иң киняһы инде мин булам. Ырыукаем, Юрматым, Үҙәккәйем минең Торатау. Авылым минең Ғүмәр,
Еген буйы, Бұжа тау. Буынымдың иң түбінде 1700 елғы Йосып Атайым. Буынын давам етушілер. Иш Мұхаммед, Мұхаммед Ғали, Ахмади, Сейфіл Мүлік, Исхақ, Яқуб, мен Кинье атлымын, Яқуб ұлы Ахмадиев. Бүгін 21-сі Буаттала Салауат Батырдың иреклі, батыр, ғұрыр рухын өзімдің қан тамырдарымда тоям. Қаяларда ұсқан бүркіт хамақ, тек еңуге бүгін талпынам. Илкейіме бәлі қаза келе, құлыма алырмын, уқ, хадақ құрал. Батырдарды изгі яуғайды, қыз қырырмын, қоңыра! Оран, güzel Başkurt yerin haklarmın. Güzel Başkurt yerin yaklarmın. Batır hüde bir bulur, Başkurt hüden danlarmın. Salavattың қаны ойнай, көсілі біләктерімді. Бұл ярышта алға сығау, менің тіләктерімді. Бар егіттерге тілейім мен, тең алышсы болығыз. Бұл ярышта көз хынашау, бәхет ол деп ханағыз. Ұруым тамиян болып, тарихта үзі қалған. Ағасыбыз біздің керек, ұруыбызға дерек. Қарға бұлыр қошыбыз, шул қош біздің құтыбыз. Мен күрешем, ешет ғалам, көрігет, ұрғақ тамғам. Сибайдан қайнар сәлем, қайда бізге зур майдан. Менің илім Әбиялил, ауылым Данлы Халил, руым Қыпсақтыр, дұшманға ул бұсақтыр. Әудім Күсәрбайдар затынан, әхәт атлы азат булам. Тұрмаш кәлтәләрендә бір вақыттала баш өймәм. Салават Батыр отта телмәре, шигъри һүзе менән халыкты азатлык өчен яуга күтәргән. Туган илгә һөю хисе һәр яугирдән күңеленә үтеп инерлек итеп, урайын моңландырган. Шуга халык алдына бәйгегә сыккан егетләрдән күбеһе халкыбызның музыка коралында уйнавы юкка түгел. Был Батырыбыз рухына хөрмәт. Йомырыма торты яғыңды дағаларбыз юрығам, қырысыма тұр ялдарыңды уқаларбыз юрығам, үстіңдәгі халауыңды түшір сәлі юрығам, үстіңдәгі халауыңды түшір сәлі юрығам. Yapqanдар, құлына бұғау асқандар, бұғайдәрге самалап, тоштар меннен атқандар, бұғайдәрге самалап, тоштар меннен атқандар.
қайда қашыларман. Шақман шағалының ұландары, Дуләмі көсім ақай салават. Тамян табын қатай бар әйленің, Нұр көпері яйғыр салават. Ай, башқұрт батырдары, Шағалының ұландары, Илтіп яшай, илтіп бұла, Her bir tuğan bonudarım.
Уйламса, бүтәһелә қолдан келгенсә сығышағаны, бүтәһелә өзінің болдыралған сифаттарын күрһәтті деп білейм. Шуға күрә бүтәһелә шунда келген ұшы йыйында катнашкан егеттер бүтәһелә лайыктыр деп білейм. Еңүгә лайыктыр деп білейм. Бүтәһелә салават токымына керә. Мин үзем Юрматты ырыуынан. Бында батырдар бик көслеләр, хәләтлеләр, нык баһадирлар. Хәзер көрәшкә барабыз инде, Алла бирһә. Шу көрәшеп карайм инде алар менән. Үземдән көсемдә күрәтәм, аларга карайм инде. Һүз йырлыгы, йыр-моңга һәләт, бейеү маһирлыгы. Йыйын батыры исеменә дәгъвәсләр өсөн тәүге һынауҙар гына. Артабан бәйге ауырлаша төшә. Кем еңел елпе, кем көстө ердән ала, шулар асыклана көрәш майданында. Һәр кем был ярыш төрендә бирешмәскә алдан әҙерләнде. Һағылма хәрәкәттәр менән тәнен ҡыҙҙырҙы, күтәреп бәреү алымдарын иҫкә төшөрҙө. Осталык тән ауырлыгы менән үлсәнмәй икән. Кәүҙәгә арыҡ ҡына күренһә лә, Саҡмағош батыры барыһында үҙе аша ырғытып, төп алышҡа сығыуға өлгәште. Ул минең вес ул 59 килограмм. Мин хәҙер 2 йыл көрәш менән шөғөлләнәм. Минең тренерым Юсупов Жалил Динмухаметович, уңа бик зур рәхмәт. Мине шулай бик яҡшы тренировать иткән өсөн. Бына һәр егет әгәр теләп көрәшә икән, тренироваться итә икән, бөтөн әйберҙә килеп сығасаҡ, ил барыһында еңәсәк. Ниһайәт, иң-иңдәр финалда. Булат Бүләковка ҡаршы кәүҙәгә күпкә мыҡтыраҡ көйөргәҙе батыры Илнур Туйгилдин сыҡты. Был юлы оҫталыҡ менән ҡуша тән ауырлығы өҫтөнлөк итте. Илнурҙың тоҫтамалы юғары сөйөлдө. Көрәшкә сығырға гел үләйем инде еңергә тип. Еңләргә сыҡмайым инде. Көрәштән һуң уҡҡа тотоноуы егеттәргә ай-һай ҙа еңелдән тура килмәне. Көсөргәнеш кисергән ҡулдар дерелдәне. Ҡыҙыу ҡояш тын алышын ҡурҙы. Уның һайын уҡтар сәп тирәләй ҡаҙалды. Ләкин көслө ихтиярлылар был юлы ла батырлыҡ рухын күрһәтте. Так, 6, 5. 6, 5, 12, 17 баллов. Оҙайлығына барған мәргәнлек бәйгеһе һөҙөмтәһендә Сибайҙан Заһит Нурғалин 17 мәрәй менән беренсе урынға сыҡты. Салауат ҡалаһынан Рәмзил Байназаров 16 мәрәй йыйып, икенсе, бер мәрәйгә ҡалашып, Мәләүездән Илшат Алғушаев 3-нсе урын алды. Салауат йыйынында халыҡты халыҡ итеп танытҡан күркәм сифаттар, батырлык, матурлык, сәсәнлек алға сыға. Йыйында бер майданда батырҙар көс һынашһа, икенсе майданда республиканың төрлө төбәгенән матурҙарҙан матур, саяларҙан сая, һандуғас телле, ҡумыҙ, думбыра сирткән, моңло көйөн дә һуҙған, кәрәк икән күбәләктәй талпынып бейеп тә китер һылыуҙар сәхнәгә сыҡты. Сая ҡыҙҙар конкурсында 16 ҡыҙ ҡатнашты. Һаумыһығыҙ, милләттәштәрем! Хәйерле көн, йәштәштәрем! Сәләм һеҙгә, егеттәр һәм ҡыҙҙар, батыр рухын һаҡлап йөрөтөүселәр. Салауат рухы беҙҙе саҡырҙы. Бөгөн бында халыҡ байрамы. Батыр егет һәм сая ҡыҙҙарҙы һандуғастар маҡтап һайраны. Мин дә килдем ошо бәйгегә, сая ҡыҙҙарҙа ярышырға. Ә хәҙер инде ваҡыт етте үҙем менән таныштырырға. Башҡортостандың йәмле төбәге, Йыйансура тыуған районым.
Үсәргән ырыуы кызымын, Идәш тауган авылым. Фамилиям Мөхәммәтьянова. Исемем матур, нәркәс. Күңелемдә ята сая рух. Үҙем ғорур, үҙем көләс. Салауат педагогия колледжында уҡыйым ошо көндә. Киләсәктә йәш быуынды, әйҙәремен аң белемгә. Маҡсатҡа ынтылып йәшә, ысын ит хыялыңды. Тормош дивизым ышылай, яҡтырта юлдарымды. Сая ҡыҙҙар бәйгеһенә килдем мин ҡанатланып. Яҡлармын ошо бәйгелә Салауат ҡалаһы данын. Мин үҙем бәләкәй саҡтан бейем. Шуның өсөн дә бик ярҙам итә бейеү художественный яҡтан һәм спорт менән дә шөғөлләнәмен. Сөнки конкурстың шарттары шулай бит инде. Бейергә лә, йырларға ла, үҙеңде күрһәтә белергә, визитка һөйләү һәм шулай уҡта ла атырға, һөңгө лә ырғытырға, атта ла сабырға кәрәк. Спорт яғынан да көслө булырға кәрәк. Бына бит был байрамға килеп, беҙҙең рухыбыҙ күтәрелә. Шул барлыҡ күреп, конкурста ҡатнашып, барыһына ла уңыштар теләйем. Ҡыҙҙарға бигерәк тә уңыштар теләйем. Мин башҡорт ҡатын-ҡыҙҙарын бына ошо конкурста сая ҡыҙҙар кеүек күрәмен. Улар бит инде электән борондан йырлағандар да, бейҙәр ҙә, атта ла сапҡандар, ҡурайда ла, ҡумыҙҙа ла уйнайҙар. Бына ошондай байрам шул яҡтан рухты күтәрә. Ошондай төптән уйланылған, маҡсатлы сарала ҡатнашыуыбыҙға сикһеҙ ғорурланабыҙ һәм шатбыҙ. Һәм үҙебеҙҙең Бөрйән ырыуыбыҙҙың, үҙебеҙҙә йәшәгән Бөрйән халҡының һөнәрселеген, кәсепселеген күрһәткән башҡорт тирмәһен алып килгәнбеҙ. Бөрйән ырыуы халҡы бындай сараларҙан бер ҡасан да ситтә ҡалғаны юҡ. Бөтөн республика үткән байрамдарҙы күтәрешеп, мәртәбәле сараларда шундай юғары кимәлдә ҡатнаша алғаныбыҙ өсөн сикһеҙ ғорурбыҙ. Һәм беҙҙең Сая ҡыҙ, Ҡыпсаҡ ырыуы ҡыҙы, беҙҙең Бөрйән ҡыҙы Моратшина Гөлфинә ҡатнаша Сая ҡыҙ бәйгеһендә. Һәм был бәйгенән дә беҙ ҙур һөҙөмтәләр көтөп ҡалабыҙ. Халыҡтың милли мәҙәнилегенең кимәлен беләһең килһә, уның байрамын күр һәм сәнғәтен күр тигәндәр. Бына ошо байрамды күреп, беҙ Салауат рухына халыҡтың тағы ла бер мөрәжәғәтен күрҙек. Тағы ла рухи таҙараныу, паҡланыу майҙанын күтәрҙек. Һәм шуның менән республика тормошонда, мәҙәни, сәйәси тормошонда ифрат мөһим тарихи ваҡиғаларҙың береһе булды. Ә инде нәфис яғынан, зауҡы яғынан ҡарағанда, бөгөнгө тамаша сценарий авторы Сурина һәм режиссер Азат Яһаншин, композитор Урал Иҙелбаев төҙөгән тамаша ысынлап та ифрат тулҡынландырғыс тәьҫираттар ҡалдырҙы. Дөйөмләштерелгән дошман образы һәм бер яҡтан дөйөмләштерелгән милли башҡорт образы һәм уның милли героyына ҡарап, милли геройҙың батырлығына, ҡаһарманлығына ҡарап, уның бейеклегенә ҡарап, халыҡтың бейеклеген, тәбиғи булмышын, рухи ныҡлығын баһалайҙар. Һәм бына беҙ Салауатыбыҙ аша, Урал батыр аша, Аҡбуҙат аша халыҡты байҡаған һымаҡ, Салауат батырыбыҙ аша башҡортобоҙҙо тағы ла таныйбыҙ. Шул яҡтан ифрат камил, зауҡи яҡтан да йөрәктәргә ятырлыҡ тамаша булды. Күҙ йәше килерҙәй мәлдәре лә булды, халҡың өсөн ғорурлана торған мәлдәр ҙә булды. Һәм артабанда яҡшыраҡ эшләр өсөн, яҡшыраҡ йәшәр өсөн бурыстар ҡуя торған мәлдәр ҙә булды. Сая ҡыҙҙар сығышынан ғына ла башҡорт халҡының әллә күпме ҡәбиләләрҙән торғанын күҙ алдына килтерергә мөмкин. Үҫәргән, Бөрйән, Ҡыпсаҡ, Тамъян, Мең һәм башҡа ҡәбиләләрҙең ҡыҙҙары халҡыбыҙҙың бер тамырҙан таралған оло ҡауым икәнлеген иҫбатлай. Ырыу күсен ойошторған, берләштергән ил инәләре ошондай сая ҡыҙҙарҙан ярала. Ырыуҙың, халыҡтың түле лә ошондай һау-сәләмәт ҡыҙҙар һәм егеттәрҙә.
шул тиклем акчаны, шулай итеп матур итеп әзерләгәннәр. Шундай конкурска элеккәнемә 8 шатмын. Шундай олы байрамга электем, күпме яңа дуслар таптым, кызлар менән аралаштым, кайткыла килмәй хәзер. Бөтә гамәлдә сыгыш яһау үзе бер саялык. Сөнки тамашасы һәр хәрәкәтеңдә, һәр ымыңды, күз карашыңды энә күҙәүенән үткәргәндәй күзәтә. Текә басып сәхнәгә сыгыу тамашасы зауыгын яулап алдым тигән һүз түгел әле. Ихласлык, табигый мөләйемлек, нәзакәтлек, акыл сәхнәлә генә түгел, тормышта ла һәр кемде күркәм иткән сифаттар. Кызлар йыр, бейеү, музыка коралларында уйнау кеүек һәләттәрен күрһәтте. Үзебез ошо ердең кешеһе мин, үзем монда безнең авыл барны, Алакай дигән, Кудакай. Шул авыл бөттелә, мин Салават кеше булдым да куйдым. Булай без үзебез Мәләвез араның халкына инәбез инде. Арыгын инде. Юрматы. Юрматыбыз, шул тирәнән. Ну булай бик матур эшләнгән кешеләр дәртләнеп килгәннәр, шул хәлләрен бай-бай күп итеп күстәнәсләр килгәннәр, менә матур итеп йортларын эшләгәннәр, шул хәлләрен гидәгәннәр, искиткәч үзе бер гомер. Краснокама районыннан туып үскәнем, Соузбаш авылыннан. Шунда шул яктан без зур семья, 6 кыз, 2 малай үстек, әни әтиләр юк инде. Шушындай бәйрәм элек булмады. Әле хәзер менә йөреп карап тирмәләрне карап йөрдек тә. Салаватта беренче тапкыр. Элекке шушы җәймә суга торган әни инәйләр без дә суктыгаларны палас. Безнең анда битен татар дип язылдык башкорт булсак та барыбызда. Соузбаш, Кабан яклары, Гыдел якларыннан. Шуларны искә төшереп, күзләремә яшь килеп йөрде әле. Шундай матур бәйрәм, шушындай матурлап балалары белән ата-инәләре, туганнары, менә гынышкым минем монда оныгым. Шундай күңел нык дулкынланып йөрим. Шушылай итеп балаларга күрсәтү үзе бер тәрбия дип уйлыйм инде. Әнә ул биюләре Салаватның аны бит барса хәзер укымай балалар. Менә шунда килеп карагач, морталар китапны алып укырлар, карарлар. Искә төшсәләр тарихларны үзләренә. Бу бик фәһемле бер. Йыр бейеүгә маһирлык Ходай биргән һәләт булһа, уктан ату, елдән етез йортактарда бәйге тоту һәр кемнең дә кулнан килә торган эш түгел. Ук атуда Мең Хылыуы, Дәүләкән районыннан Гөлнара Килмөхәмәтова иң күп мәрә йыючыларның берсе булды. Шулай ук оста һыбайлы итеп тә күрһәтте ул үҙен. Электән атта йөрөй белмәгәйнем. Моны ысынлап әйткәндә, мин атта беренче тапкыр утырдым бер атна элек. Һәм бер атнала миңа үземне атта тотырга өйрәнергә туры килде. Бүгенге хатын-кызлар борынгы башкорт кызлардан калышмай дип уйлыйм. Халык хәтере Салаватта йыйындарда, һабан туйҙарында бил бирмәгән, 14 кенә яшендә аю алган бәһлеүән итеп һаҡлай. 2 булат ярым ваҡыт үткәс, батыр рухына арналған байрамда егеттәр бил һынашты. Салават йыйынының көрәш майҙаны байрам саралары башланмаҫ элек үк ҡайнай ине. Республиканың төрлө төбәктәренән килгән егеттәрҙе судьялар теркәп ҡуя, көрәшселәрҙең ауырлыҡ күрсәмдәрен билдәләй. Майҙан ситендә ҡусҡар мөгөҙлө һарыҡ тәкәһе үҙ хужаһын көтә. Борон батырҙың көсөн һәм таһаллығын аю менән алыш күрһәтһә, Салауат йыйыны көрәшселәре бөтөнләй икенсе бүләк өсөн бил һынашты.
Һәр яңа егетләр көтәбез. Әлеге хәтта менә билгеле булмаган егетләр килеп язылдылар. Ярыштан һуң беләбез ничек буласак. Хәзерге вакытта менә 4 вис категория белән 4 висна 70, 90-дан югары. Шуның ярыш беткәч, менә шул 4 виста беренчелек алган егетләр Салават администрация машина куйды бу ел. Шу машинага будет көрәшәчәкләр. Бурундан һәр ара, һәр ырау йыйынга үз батырын әзерләгән. Хәзер һәр район үзенең батырын республика кимәленә сыгарга тырыша. Заман үзгәрһә лә еңүсе даны үзгәрмәгән. Көрәштә бил бирмәгән батырның даны республика алдында тотыш райондың данын күтәрә. Чөнки аталы-тәҙәрҙең гадәте батырның бил ныҡлығын һынау, ягъни милли көрәш, әле лә халык араһында ҙур ҡыҙыҡһыныу уята. Без Салават районынан килгән делегация етәксе булып, һәм без бында алып килдек иң яҡшы үҙебеҙҙең көрәшселәрҙе 6 көрәшсебеҙ инде. Улар республика һәм башҡа турнирҙа үткән еңеүселәр. Гомумән өмөттәбеҙ инде урындар алып ҡайтырға, матур итеп сығыш яһарға. Без иптәшем менән Мәләүез районы егеттәре өсөн янып көйөргә килдек. Ундағы егеттәр менә руководителләр менә Байбулатов Филүстең командаһындагы егеттәр. Беҙҙең һабантуйҙарҙа, ауыл һабантуйҙарында көрәшеп йөрөгән егеттәр инде. Определенно бер кешесенә бар итмәй, бөтәһенә егеттәр. Бөтен егеттәрҙе беләм. Һәр бөтен соревнование көрәштәрҙә, һабантуйҙарҙа biz ҡарап йөрөйбөҙ, күҙәтәбеҙ. Ҡайһы район, даже беҙҙең менә Северо-Востокта үҙебеҙҙең определяющий лидерҙар бар, менә Салауат районы, Мәсле районы лидерында Северо-Востокта. Менә һеҙҙең яҡта менә Мәләүез районы, Салауат районында. Мәләүез егеттәре көслө инде. Шуны Уфа егеттәре көслө, Федоровкалар менә рядом. Тоже бик яҡшы әйбәт кенә көрәшәләр. 5-нче ел рәттән уҙғарылған Салауат йыйыны республика көрәшселәренә үҙҙәрен һынау мөмкинселеген бирә. Майҙанға тәү башлап аяҡ баҫҡандар иңелсә тулҡынланыу кисерә. Бәлки, быйылғы көрәштең асышы тап ул булыр. Олораҡтары инде күптән бер-береһе менән яҡшы таныш. Кемдең ниндәй көскә һәм таһыллыҡҡа эйә икәнен дә яҡшы белә. Мин ярышҡа килгәндә уҡ белгәйнем, республиканский көрәшкә бөтә ерҙән, бөтә ауылдарҙан килгәндәр. Шуңа мин әҙерләнеп килдем. Судья санҡыға һәм көрәш башлана. Көрәш башҡорттың борондан ҡалған милли ғөрөф-ғәҙәте. Келәм түшәлгән майҙанға сыҡҡан егеттәр бөгөн дөйөм ҡанундарға нигеҙләнеп алыша. Борон иһә һәр ауылдың үҙ көрәше булған. Бөгөн был спорт төрөнөң төп ҡағиҙәләре шул айырым ырыуҙарҙың көрәш ҡағиҙәләрен үҙенә йыйған. Иң төп һыҙат — ғәҙеллек. Таһыллығы булған егет үҙенән күпкә ауырыраҡ көрәшсене лә күтәреп һалырға мөмкин. Шуға ла күптәр беҙҙең халыҡтың милли спорт төрөнөң иҫ киткес мауыҡтырғыс һәм матур күренеш икәнлеген раҫлай. Көрәштең ҡағиҙәләре беҙҙә генән айырыла, әлбиттә. Беҙҙә дәғүәсеңә аяҡ салырға мөмкин, ә бында киреһенсә, улай ярамай. Был бик ауыр дип уйлайым. Ҡулға көс ныҡ төшәлер кеүек. Беҙҙең көрәштә иһә иң мөһиме дәғүәсенең етеҙ һәм еңел хәрәкәтле булыуы. Ярыш сәме ҡанды уйнатамы, ниңәлер ҡайһы бер егеттәр милли спорт төрөнөң ҡанундарына тап килмәгән, тыйылған алымдарҙы ҡуллана. Һуңғы ваҡытта билдәлелек яулай барған Билбау көрәше менән милли көрәштең ҡағиҙәләрен айырмауҙан килә моғайын был күренеш. Әҙерәк йәш саҡта һабантуйҙарҙа сығырға тура килгән, хәҙерге йәш егеттәр нисек көрәшәләр? Алар күпләре дзюдо менән, самбо менән занимациялар, ә милли көрәштә һирәк кемдәр. Шуға ҡағиҙәләрҙе әҙерәк беләләр. Көрәшеүгә бигерәк аяҡ салырға тырышалар, нисектер килеп сыҡмай аларҙың нисектер. Билләре нығынмағанмы тип әйтергәме нисектер. Кәрәк бит инде милли көрәштә основной билде тоторға бит инде. Көрәш ҡыҙа бара, тамашасылар да хис тойғоларын йәшермәй. Йыйын майҙандағы көн ҡыҙыуы көрәшләрҙән килә кеүек. Иң ҡыҙыу мәл 90 килограммдан ашу ауырлыҡтағы егеттәр бил тота. Федоровка егете Радиф Аҡсурин һәм Билбау көрәше буйынса донъя чемпионы Юрий Сабанов сыраша. Ике баһадир оҙаҡ бил һынашты. Байтаҡ бәхәсле мәлдәр ҙә булып алды. Майҙан судьяһы бил бәләтеп өҫтәлмә ваҡыт биргәндән һуң ғына чемпион Аҡсуринды күтәреп һалды. Йыйындың абсолют еңеүсеһе исемендә Юрий Сабанов алды. Баһадир үҙенең дәғүәсеһен Юниор Ильясовты 4 минутта арҡаһына һалды. Еңеүсегә бүләк еңел автомобиль асҡысын республика президенты Мортаза Рәхимов үҙе тапшырҙы. Әйткәндәй, быйыл ғына Юрий Сабанов көрәштә еңеү өсөн 3-нсе машина алды.
Улы көрәш майданынан алыс түгел бәләкәй майдансыкта үсмер егеттәр сынашты. Улар балалар һабантойы батыры исеме өчен алышты. Кем белә, әле билдәрле ныгынып итмәгән үсмерләр бәлки киләсәктә дөнья чемпионатында республика намусын яклап сыгыш шәһәр. Дөйм алганда йыенда балалар рәхәтләнеп ял итте. Көрәштән тыш, Салават калаһы мәгариф бүлегенең үсмерләр һәм балалар үҙәге улар өчен кызыклы ярыштар оештырган иде. Теләүселәр төрле майдансыктарда үзенең таһаллыгын, осталыгын һынап караны. Бәләкәй мәргән укчылар һәм оста балыкчылар бүләкһез калманы. Иңүсләре приздар белән бүләкләнде. Бүген без иң матур байрамдың берсендә катнаштык. Шундай күркәмле, күңелле байрам үтә ошо көндә. Салават Юлаев исемен йөрткән иң матур калаларның берсендә шундай күңелле байрамда менә без театрализованный яңа гына сара карап үттек. Менә шундай сарала менә безнең балалар үзләрен шундай нәйдә күрһәтеп, уйнарга тырышып, һәрбер уенда катнашып торалар. Кескенә йөрәкләрнең ихласлыгы бер кемдә лә битараф калдырмай. Сәмләнешеп уен уйнаган балалар майдансыгы күңел йылылыгы белән үзенә тартып торды. Театрлаштырылган тамашаны күргән һәр ата-әсәй Салават батырның Салават атай буларак кисергән ян газаптарын аңлагандыр. Тамаша тәэсиреннән мәллә балалар һабантуе майдансыгы аерым бер утрау кебек ине. Мәңгелек кыйммәттәр, ата-әсәй һәм балалар арасындагы мөхәббәтте хаклаган утрау кебек. Шундай байрам әйбәт, матур, безнең өчен прямо шатлык инде. Без бер байрамда отпускка ятабыз әле. Көтеп алдык. Безнең якта ондай байрамнар күптән булган юк. Әле менә үзебезнең якта бит инде без үзебез Хабаш авылыннан ошо юлдаш ашагына килдек әле. Муртаза Губайдовичты якыннан күрдек. Шу һәм безгә охшанып прямо шатбыз инде. Шундай матур концертлар, бөтәһле матур итеп киенгәндәр, шундай матур. Бүтән әле әйбәт инде шу хәлләрем. Миңа һабантуй охшаны, ничек балалар йырлай, бейеләр матур. Үскәс сая кызлар конкурсында катнашкы килә. Ошо ук майданда йырга оста балалар һәм үсмерләр арасында Салаватка багышлау конкурсы узды. Шарттары илһөярлек темасына арналган йырлар башкару. Бында ла балалар ихласлык һәм бер катлылык, үсмерләрсә яндырайлык үзенә ылыктырып торды. Берһеннән-берһе моңлырак тавышлы катнашучылар арасынан жюри төрле яшь аермаһы буенча еңүчеләрне сайлап алды. Конкурска Салават исемле йыр әзерләгән. Мин моны баштан весенний капель конкурсы булды. Мин шул конкурска әзерләгән бу йырда да шул йыр менән төрле ниләрдә выступать итә баштадым. Бурундан йыйынды ырудагы барсы халык, олыһыла кисеһе лә йыелышып аралашын өчен үткәргәндәр. Яшь буынга халык гадәттәрен, йолаларын яшьтән өйрәтүдә максат итеп куйгандар күрәһең хакалдар. Салават йыйынының һәр майдансыгын урап сыккан балалар мәктәптәге дәресләргә караганда күпкә артык белем һәм тәрбия алды. Мне понравился Салават, потому что он смелый, добрый и отзывчивый. Һәм ниһаять Салават йыйыны батырлары, сая кызлар һәм тирмә хужалары өчен иң тулкынландыргыс көтеп алынган мизгелдәр. Иңдәрдән иңен игълан итү вакыты итә. Егеттәр арасында иң югары баһага Кинья Әхмәдиев лаек булды. Хис туйгаларым шу хәтлем мона зур кимәлдә. Чөнки ошо безнең башкорт халкының милли герое, милли батыры Салават Юлаев исеменә арналган ошо зур байрамда миңа гран-при бирүләре өчен мин бик зур шатмын. Һәм дөресен әйткәндә, мона бар батыр егеттәр аларда шулай минең гран-прига дәгъва әйтерлек егеттәр алар. Кызлар ябай холыклылардан түгел, сая булһалар да, бүләкләү тантанаһында уларның һәр берсенең йөзендә тулкынлану сагыла ине. Салават йыйыны 2008 йыйының иң сая кызы итеп Алһу Фәхриддинова бүләкләнә. Бына ул безнең сая кызыбыз. Әлшәй районы. Сая кызлар конкурсында Учалы калаһынан Лилия Хадисова 3-нче, Бөрьән районынан Гөлфинә Моратшина 2-нче, Салават калаһынан Нәркәс Мөхәммәтьянова 1-нче урыннарда яуланы. Ихтияр көсе, һәләт һәм ныҡышмалылык менән яуланган еңеү һәр кем өсөн ҡәҙерле. Хәйер, был йыйында ҡатнашыу үҙе бер мәртәбә. Һәр ҡыҙ үҙенсә көслө ине. Уларға мин алдағы тормоштарында ҙур уңыштар теләйем.
Әзерләнгәндә бик кыен булманы әлбәттә. Аттасы булмый бик оҡшаны. Унда мин бәлки саҡтан ҡойрыным. Унаһын ер бию бик оҡшаны. Бөтәһе лә әйбәт ойошторғандар. Башҡорт ҡатын-ҡыҙҙарына баҫалҡы, һылыу ҡатын-ҡыҙҙар була инде. Үҙҙәрен ҡайны бәлә тота алалар. Атта ла сәүләләр, йырлайҙар да, бейеләр бар. Салауат ҡалаһы эргәһендәге Юлдаш ауылы биләмәләрендә уҙған 5-нче Салауат йыйыны Республика фольклор байрамының юғары кимәлдә үткәрелеүендә, әлбиттә, уны ойоштороусылардан байтаҡ көс талап итте. Салауат ҡалаһының 60 йыллығы була дип, шул 60 йыллығы айҡанлы Салауат йыйының 5 йыллығын беҙҙең ҡалала үткәрәйек дип мөрәжәғәт итеп, беҙҙең һәм шуны үҙебеҙгә һорап алдык һәм быйылғы йыйынға алдан әҙерлек менән килдек бит инде. Барыһына ла ошо йыйынды ойоштороға ярҙам иткән. Ниндәй генә һүҙ менән булһынмы ул, башҡа яҡтан ярҙам булһынмы, барыһына ла ҙур рәхмәттәр әйткегә килә. Дуҫлыҡ, туғанлыҡ байрамының сиктәре юҡ. Байрам теле һәр кемгә лә аңлашыла. Салауат йыйынының рухы Башҡортостан тигән данлы илдең сиктәрен ашып, бөтә төрки донъяһына тарала бара. Мен ҡарадым, мында бу бир спектакль түгел, бу спектакльләрен спектакле. Мында режиссерлык бар, мында халҡын дирилеге бар, халҡын рухы бар. Мин мұны көрәм burada. Мұны Түркиәгә киләсәк йылларда ташырға һөйәмен. Салауат Юлаевтың беҙҙең Башҡортостан өсөн ҡылған хеҙмәте, тарихы ул бик ҙур. Киләһе йылға хәтле рухи бер аҙыҡ бирә, рухи бер бәрәкәт бирә. Бигерәк тә һуңғы йылларда беҙҙең Салауат йыйыны иртәнге намаҙҙан аҙан әйтеп, ҡамат төшөрөп, халыҡ бергә йыйылышып, намаҙ уҡып башлана. Әлбәттә, бисмилләһнән башлана. Беҙҙең халҡыбыҙ бисмилләһнән 1001 йыл элек бисмилләһнән башлаған. Шуның өсөндә был яна беҙҙең рухи байлығыҙға ҡайтара, илебеҙгә бәрәкәт бирә һәм хәйерле бәрәкәтләргә, уңышларға Алла Тәғәлә насип итһен. Һәм ошо Салауат Юлаев йыйынында беҙ яна яңы бер баҫҡысҡа күтәреләбеҙ. Аллаһ Раббул Ғаләмин хәҙерле һөйөкле Башҡортостанға бәрәкәт бирһен. Сегодняшний праздник действительно очень ценен для всех, наверное, проживающих в нашей республике, потому что он связан с именем нашего национального героя Салавата Юлаева. И 5-й раз мы проводим этот праздник в республике Салават Юлаева. И именно, наверное, это пятилетие дало нам возможность прочувствовать, наверное, всю глубину сделанного Салаватом Юлаевым, его сподвижниками. Я думаю, что все, кто сегодня был на этом празднике, действительно смогли сердцем прочувствовать те чувства, которые испытывают к Салавату Юлаеву, к его сподвижникам, наверное, к тому, что было им сделано для башкирского народа. Юрмата ирендә уҙғарылған Салауат йыйыны 2008 киске концерт менән тамамланды. Йәш көстәр тарафынан әҙерләнгән күңелле дискотеканы сағыу салют йомғаҡлап ҡуйҙы. Һәр йылдағыса рухи берҙәмлек тантанаһына әүерелде Салауат йыйыны. Әйтерһең дә милли батырыбыҙ рухы йылдар, быуаттар аша халыҡҡа ирекле тормоштоң ҡәҙерен белергә, төрлө милләттәргә үҙара татыу йәшәргәндәй. Ә бәлки, беҙҙең тап шулай көн күреүебеҙгә, берҙәм булыуыбыҙға күктәрҙән ҡарап һөйөнәлер.